para paapen kabiag ko, mang pampanunot anyat ka sa saad mo. Saan mo kumaalip-lipatan, sa lunat mo inka sa lakniban. Mapampanunot ko't naglabas abiyag ta, naragsak na simbeng nasangtak na bara. Awan ti aldaw adita pinalabas nga agpinakawan agin na barasa, ayat ipakita. Kasano nga tanuin ka makita, anyat aramidek no dumteng dayta. Tumarayak mga barasa ken kawen no ilingat ko't bagik, tapno di nak makita. Kasano nga ta? Ayat ko di ka pulos malipatan, dito'y panunot ko di ka mapunas. Aglabas mang ti aldaw awan sa bali, alinaon daytoy pusok panunot ken kaunggan. Kasano nga tanuin ka makita, anyat aramidek no dumteng dayta. Tumarayak mga barasa ken kawen no ilingat ko't bagik, tapno di nak makita. Kasano nga ta? Kasano nga tanuin ka makita, anyat aramidek no dumteng dayta. Tumarayak mga barasa ken kawen no ilingat ko't bagik, tapno di nak makita. Kasano nga ta? Tapno di nak makita. Kasano nga ta?